Gallana, svona aðeins búin að skipta hlutverk og við ætlum að vinda okkur yfir og syngja. Birgitta, þú ætlar að láta Óttar syngja fingur eða hvað? Já, hann bað sérstaklega að fá að syngja fingur, þetta er eitt af hans uppáhaldslögum. Algjörlega. Eigum ekki bara hérna að vinda okkur lagi? Hvað þarf hann að hafa í huga svona bara þegar hann er að byrja? Er ekki bara að finna kvenmanninn í sér? Kvenna, já. Er það ekki? Hugsaðu um bleiku buxurnar, svona. Erum að reynir? Við skulum fá lagið. Án er just því að fá allt upp í hendurnar á mér. Að fá að snert og þreifa allt umkring og finna því að ég hef fingur sem vilja snerta mjúku sá, þetta er fíkn og tál. Ég vil anna, ég er fleiri, fleiri skatt af hér og því leið þú. Þegar ég kom heim í morgun, þá var allt í rugli. Brotinn sófi og sköllóttur kalla rífa kjátt. Ég... Þóleitikinn er sama hvergi kem til láta mig ekki friði. Helvitið pa!